Tere. Ei ütlegi hei, hei. Tere. Lihtsalt tere. Tere sulle, müügiinimene igal pool Eestimaa eri paigus ja kõige kaugemates nurkades. Kes sa oled mind vaadanud või kes sa mind esimest korda minu mõtteid kuulad? Kordub vaatajatele. Ma pole päris pikalt ühtegi mõtet teile edasi annud, et olen intervjuusid edastanud. Vahepeal siis üks mõte ka. Ja by the way, joon musta teed taaskasutatavast plastikust tehtud teetopsist. Ja ma isegi ei tea, mille pärast, et kas hoolimata korduvatest vihjetest Circle K tiimile, kuna ma tegin product placementi nende kohvitopsiga kogu aeg oma videotes, keegi ühendust ikkagi ei võtnud või sellepärast, et must tee on lihtsalt väga maitsev ja väga hea ja hoiab sama energilisena mind. Et üks nendest kahest põhjusest igal juhul siis on see põhjus. Igal juhul ma istun siin Stroomi rannas, tegin peatuse, on mõnus esmaspäev, taevas on selge, isegi ele sinine, üllatavalt. Ja mõtisklesin ühte mõtet ja seda mõtet tahan ma teiega jagada ka või see õigemini on väga pikalt minu peas olnud. Ja sina, kes sa iganes oled, kus sa iganes oled, oled sa Võrumaal, Otepääl, Tartus, Narvas, Jõhvis, Pärnus, kus sa mind kuulad, mõtle seda mõtet minuga kaasa. See mõte sai tegelikult alguse või sündis juba 3 aastat tagasi. Kes mind on kuulanud, see teab, et ma 3 aastat tagasi mõtlesin teha oma esimese müügikoolituse peale pikka praktikukarjääri. Mõtlesin, et proovin siis rääkida ka sellest, mis ma kogenud ja mis ma näin tule. Ja ma iga koolituse alguses palusin käedesta inimestel, kes on mingid müügiraamatud lugenud, müügiteemalise raamatud lugenud. Ja algus mõtlesin, et see on võibolla pisut naljakas, et üldse käsi ei tõusnud, et võibolla siukene äkki siuke 30 inimese peale tõusis mõnikord üks käsi, mõnikord 2 kätt, mõnikord 3 kätt. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et juhu see siis on nii, et juhu need müügialane kirjandus siis tegelikult müügiinimestele huvi ei paku. Ja võibolla ma jõudsin oma sisemise kaemusega või oma sisemise kulgemisega eelmise aasta alguses. Võiks öelda väga sellisesse, depressiivne on vale, aga sellisesse nagu pettund faasi. Ma olin käinud läbi kõik võimalikud gruppid ja kõik võimalikud, ütleme, et siis kohad, kus müügist sai rääkida ja ma sain aru, et ega müügist Eestis ei räägita mitte kuskil. Ei arutleta. On mingid, ütleme, väga nagu spetsiifilised kohad, kus räägitakse mingid spetsiifilise müügivaldkonna teemasid. Aga üleüldiselt nagu müügist paremaks saamisest ei räägita. Ja see tekitas minus sellise, ma pean tunnistama, et see tekitas minus sisemise trotsi ja mõtlesin, et miks see küll nii on. Ja tänaseks olen ma selle mõtestanud lahti ja oluliselt suurema pildina, mitte üldsegi. Ma arvan, et see minu lahti mõtestamine puudutab kõiki valdkondasid. Ja sellel ei ole ainu üksi nagu müügivaldkonnaga midagi pistmist. Ja see ära tundmine või aru saamine jõudis minuni, ma arvan ka see mõistmine minuni võibolla mingi 1,5 aastat tagasi, aga ma kohe ei sidunud seda selle mõttelõngaga kokku. Nimelt, kes teist on käinud Alar Ojastu koolitustel ja siis avalikel esinemistel, siis Alar kasutab sellist hästi ägedat kuskilt leitud mõttekäiku. Ehk siis kõrvalt vaataja jaoks, kui sina vaatad kellegi arengut ja keegi teeb oma karjääris nagu tohutu sammu ja liigub edasi, siis sa vaatad seda ja võid enda peas mõelda, et vedas raisk. Vedastel, lihtsalt vedas. Õnnelik inimene. Ja Alari sõnastuse järgi vedas raisk tähendab seda, kui võimalus kohtub ettevalmistusega. Mõelge nüüd korraks, võimalus kohtub ettevalmistusega. Ja mis mind on häirinud või õigemini, mis mind on kuidagi nagu, ja võib öelda ikkagi häirinud. Et inimesed ei valmista ette. Ehk siis tänaste müügiminutite mõte on hästi lihtne. Kui sa lased praegu seda mõtet endast läbi, kus iganes sa oma elujärjega oled, kas sa oled oma karjääri alguses, kas sa proovid müügitööd teha ajutiselt, vaatad, kas see lihtsalt sulle meeldib, või sa oled pikka aega müügitööd teinud, siis mõtle korraks praegu kohe, nüüd hetkel, oma karjääri peale. Kas see hetk, kus sa praegu oled, on millegi algus, keskpaik või lõpppunkt.
Ja teate, kus ma selle mõtte peale tulin? Nimelt, kui ma hakkasin koolitama, siis väga mitmed ettevõtjad ütlesid mulle, kuule Turmas, meil on pundis ka vanad kalad. Need tähendasid siis tavapäraselt 50 pluss müügimehi. Et ma ei tea, olen nende vanade kaladega ettevaatlik, et need ütlevad asju väga otse ja need ei ole asjadega nõus ja nii ja naa. Ja siis ma ütlesin, jah, loomulikult, et see on igati okei, kui inimesed ütlevad asju otse ja nad ei ole nõus ja nad võibolla väidavad minu mõtetele midagi vastupidist või minu märkamistele. Ja ma pean tunnistama, et täna 3 aasta jooksul ei ole mul ühegi vana kalaga sellist situatsiooni olnud, mida ettevõtjad on hoiatanud. Küll aga olen ma väga hästi aru saanud ja seostanud kokku selle sama Alari mõttekäigu. Ehk siis, kui sa tunned, et sa oled oma isiklikus arengus lõpppunktis, ehk siis sul ei ole midagi enda täiustamiseks juurde õppida, siis sealt tulebki probleem. Ja sealt tuleb, aga see on sinu isiklik nagu küsimus või sinu isiklik dilemma. Ehk siis, kui sa tunned, et sa oled valmis, kui sa tunned, et sa jagad seda müügi asja, selles mõttes ma oskan küll. Kui sa tunned, et sa oled seda juba 10 aastat või 15 aastat või 20 või 25 aastat teinud, siis minu mõttekäigus oled sa lõpppunktis. Ja sa oled lõpppunktis sellepärast, et sa ei tunne, et uus võimalus oleks sinu poole teel. Sa võibolla isegi ei oota seda uut võimalust. Sa võibolla isegi, ja kõige hullem veel, kui see uus võimalus tuleb, siis sa tunned, et sa ei ole valmis. Sest et sa ei ole ette valmistunud ja sa ei julge sellest uuest võimalusest kinni võtta. Ja vaat see, mu kallid sõbrad, on kõige tähtsam küsimus. Ehk siis ma sõnastan selle niimoodi, kus iganes Eesti otsas sa oled või maailma otsas sa oled, kui sa mind kuuleb. Mõtle korraks seda, kui sinu teele täna tuleb uus võimalus, siis ja see võimalus on piisavalt ambitsioonikas ja tekitab sinu sisemist aukartust ja hirmu. Kuidas sa siis sellesse suhtud? Kas sa suhtud niimoodi, kui sa mõtled sellel hetkel, pagan, ma peaks selleks valmistuma hakkama, sest praegu ma ei ole selleks valmis, ma ei ole valmistunud. Või sa mõtled, ma olen iga päev ennast vaikselt edasi arenenud, ma olen valmis, ma suudan küll, jah, mul on aukartus selle uue väljakutse ees, aga ma usun, et ma suudan, sest ma olen valmistunud. Ja kui sa tunned ennast ära selle, et sa oled valmistunud ja valmistud iga päev ja nüüd oled valmis uut väljakutset vastu võtma, siis sa oled oma arengus kas alguses või heas kulgemises. Kui sa tunned, et sa vastupidiselt peaks sellel hetkel mõtlema, et nüüd ma hakkan valmistuma, siis sa täna teed midagi valesti. Ja ma ütlen sulle seda südamest ja hingest, siis sa peaksid mõtlema, kuidas sa ise enda jaoks saaks iga päev natukene teravam olla, natukene parem, natukene andekam, natukene rohkem asju läbi mõelda. Natuke rohkem teadmise omandada. Ja vaat see on see koht, mille peale mina olin pettunud. Täna ma enam ei ole. Ma olen sellest täielikult lahti lasknud. Ma annan endale aru, et need inimesed, kes minuga kokku puutuvad tänaseks on need, ma julgen pakkuda 1000-1300 midagi selline arv, on need inimesed, kellele mul on olnud au oma mõtteid jagada ja kes on saanud osa minu nägemustest. Neid inimeste arve kindlasti kasvab ja neid tuleb juurde ja mul on hea meel, ma olen tänulik nendele, kellega ma olen juba kohtunud, siis tänaseks ei ole minul enam sisimas probleemi, et kui ma näen, et keegi ei taha liikuda oma teekonnal edasi, vaid ütleb, et see on lõpppunkt, siis that's fine with me. Ma ütlen, ma saan sust täiesti aru ja see on okei. Kõigile teistele, kes ei ole jõudnud lõpppunkti, vaid kes ootavad järgmisi väljakutseid ja on valmis järgmisi väljakutseid vastu võtma, siis minu sõbralik soovitus, tee iga päev natukene. Kui sa ei viitsi seda müügiraamatut tervenisti läbi lugeda, loe mõned peatükid, osta endale üks hea müügiraamat ja sirvi seda lihtsalt, võtta vahepealt, kogu mõtteid, lase mõtte lendu, vaata mõni YouTube video, kirjuta mulle vastu, kirjuta mida sa tahad, mille sa tahaksid kuulda, keda sa tahaksid intervjus kuulda, võibolla tahaksid sa ise intervjusse tulla ja jagada mõtteid kogu Eesti müügiinimestega. Igal juhul ära ole oma mõttes valmis, ära ole lõpppunktis, vaid ole teekonnal ja pigem mõtle, et sa oled teekonnal alguses. Usu mind, see muudab nii palju su ellu suhtumist, see muudab su energiat, see muudab su tonaalsust, su mõtteid, su selgust, see annab sulle kulgemise. Ka mina, ma võiks öelda, jaa, ma alustasin 2001, ma olen valmis, ammugi ma ei ole valmis, ma olen kaugel sellest, täna NLP-d õppides näen ma alles, kui sügaval üldse on võimalik inimeste sõnade taha minna. Kui hästi on võimalik inimese märke lugeda. Ainuüksi tema silma tõmblemisest juba. See on nii äge. See lihtsalt on nii äge, et ma iga päev ammutan ja arendan ennast sellest vallast. Ma jälgin inimesi, ma saan nendest rohkem aru. See annab mulle tohutult palju informatsiooni sellest,
mida ma nendega koos koostöös teha tahan ja kas nad on selleks valmis või ei ole. Ehk siis sõber sulle, ma vaatan, kas läks pikaks, ei läinud täpselt 10 minutit. Sõber sulle üle kogu Eesti. Ära ole lõpppunktis, vaid ole alguses ja käitu nii, nagu sa oleksid alguses. Ükskõik, kas sa oled 20-aastane, 30-aastane, 40-aastane, 50-aastane, 60-aastane või 70-aastane või pensionär. Ole oma mõttega alguspunktis. Ma tänan sind ja näeme jälle. Ciao!